¿Están listos? ¿Están preparados para recibir el mensaje del día de hoy? Seid ihr bereit, Gottes Wort heute zu hören? Wir haben den Weg bereitet, in Anbetung, im Gebet. Ich darf jetzt die Missionarin aus Venezuela bitten, uns in das Wort zu führen. Halleluja. Herr, ich danke dir heute. Danke, dass du uns bereitet hast, als Ehepaar, als Missionare. Danke, dass Noemi heute da ist, dass du sie segnest mit dieser Responsabilität, mit dieser Aufgabe, das Wort zu bringen. Und ich bitte, Heiliger Geist, dass du sie jetzt speziell segnest mit einer Salbung, um dein Wort zu verkünden, um deine Botschaft zu verkünden im Namen Jesus. Wir segnen sie mit allem, was jetzt braucht. Halleluja. Amen. Halleluja, Gott ist gut. Halleluja. Heute machen wir schon gerade Spanisch und die Übersetzung auf Deutsch, weil Gott hat die Kontrolle. Wir haben das gelernt. Ist nicht, was wir möchten, No es lo que deseamos, sondern was Gott für uns will. sino lo que Dios quiere para nosotros. Halleluja. Halleluja. Ich bete, voy a orar para que el Señor sea hablando en nuestras vidas. Ich bete, dass der Herr in unser Leben spricht, Que no sean mis palabras, sino sus palabras en mis labios. dass es nicht meine Worte sind, sondern seine Worte in meinem Mund. Señor, te doy las gracias por este privilegio. Danke, Herr, für dieses Privileg, Estar aquí para compartir tu mensaje. hier zu sein und dein Wort zu verkünden. Señor, habla nuestras vidas. Herr, sprich in unser Leben. Direcciónanos cada día Leite uns jeden Tag hacia donde tú quieres que nosotros vayamos. dorthin, wo du möchtest, dass wir hingehen. Te damos las gracias, Señor, Wir geben dir Dank, porque entendemos weil wir verstehen, que tu tiempo es perfecto dass deine Zeit perfekt ist. y que todo lo que acontece Und alles, was geschieht, está bajo tu control. ist unter deiner Führung, unter deiner Kontrolle. Gracias, Dios, Danke, Herr, por esta oportunidad für diese Gelegenheit, de poder compartir tu mensaje una vez más. um deine Botschaft zu verkünden. Gracias, Jesús. Danke, Jesus. Gracias, Espíritu Santo. Danke, Heiliger Geist. Amén. Amen. Les invito a buscar en sus Biblias en el libro de Mateo, capítulo 25. Ich lade euch ein, das Evangelium von Matthäus zu öffnen in Kapitel 25, Vamos a leer desde el verso 14 hasta el 30. vom Vers 14 bis 30. Cuando me dijeron, vas a dar el mensaje, dije, wow, tienes una palabra, amén. El Señor siempre coloca palabras en nuestros corazones, en nuestras vidas, y siempre nos da una reflexión, una palabra de enseñanza. Amen. Ja, ich habe meinen Schatz heute in der Früh überrascht, als ich gefragt hatte, hast du ein Wort? Bist du bereit? Und sie hat gesagt, ja, ich habe immer ein Wort.
Und das war ein bisschen überraschend, aber Gott mag führen. Amen. Amén. El mensaje tiene como título, ¿qué hago con lo que se me entregó? Der Titel der Botschaft heißt, was mache ich mit dem, was ich bekommen habe? ¿Qué hago con lo que se me entregó? Was mache ich mit dem, was ich bekommen habe? Vamos a leer la palabra del Señor. Ich lese in meine Muttersprache, Sie können auf Ihre Muttersprache lesen. Ich lese auf Spanisch, aber Sie können auf Deutsch, Englisch oder Portugiesisch in seiner Sprache lesen. Amén. Yo leo en mi idioma natal y vos también puedes leer en su idioma natal. Amén. Leo bajo la bendición del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Ich lese im Namen des Vaters, Sohnes und Heiligen Geistes. Amén. Porque el reino de los cielos es como un hombre que yéndose lejos, llamó a sus siervos y les entregó sus bienes. A uno dio 5 talentos y a otro 2 y a otro 1. A cada uno conforme a su capacidad, y luego se fue lejos. Y el que había recibido 5 talentos fue y negoció con ellos y ganó otros 5 talentos. Asimismo, el que había recibido 2 ganó también otros 2. Pero el que había recibido 1 fue y cavó en la tierra y escondió el dinero de su señor. Después de mucho tiempo vino el señor de aquellos siervos y arregló cuentas con ellos. Y llegando el que había recibido 5 talentos, trajo otros 5 talentos diciendo: Señor, 5 talentos me entregaste, aquí tienes, he ganado otros 5 talentos sobre ellos. Y su señor le dijo: bien, buen siervo y fiel, sobre poco has sido fiel, sobre mucho te pondré, entra en el gozo de tu señor. Llegando también el que había recibido 2 talentos, dijo: Señor, 2 talentos me entregaste, aquí tienes, he ganado otros 2 talentos sobre ellos. Su señor le dijo: bien, buen siervo y fiel, sobre poco has sido fiel, sobre mucho te pondré, entra en el gozo de tu señor. Pero llegando también el que había recibido 1 talento, dijo: Señor, te conocía que eras hombre duro, que ciega donde no sembraste y recoges donde no esparciste. Por lo cual tuve miedo y fui y escondí tu talento en la tierra. Aquí tienes lo que es tuyo. Respondiendo su señor le dijo: siervo malo y negligente, sabías que ciego donde no sembré y que recojo donde no esparcí. Por tanto, debías haber dado mi dinero a los banqueros y al venir yo hubiera recibido lo que es mío con los intereses. Quitadle pues el talento y dadlo al que tiene 10 talentos, porque al que tienes le será dado y tendrá más, y el que no tiene, aún lo que tiene le será quitado. Y el siervo inútil echarle en las tinieblas de afuera. Allí será el lloro y el crujir de dientes. Qué palabra tan tremenda es esta. Was für ein tolles Wort ist das. No es el número de talento, Es sind nicht die Anzahl der Talente, es lo que haces con él. sondern was du damit tust. Hay 4 puntos resaltantes en esta parábola de Jesús. Es gibt 4 Punkte, die herausleuchten in diesem Gleichnis von Jesus. Los cuales son Diese sind la confianza,
Das erste, das Vertrauen. El segundo, los bienes o los talentos. Das zweite, die Güter oder die Talente. El tercero, el accionar. Drittens, die Aktion. Y el cuarto, la recompensa. Und viertens, die Belohnung. Hay recompensas buenas, Es gibt gute Belohnungen, pero hay recompensas que las personas reciben lo que han sembrado. aber es gibt auch Belohnungen, die kommen, die gesät worden sind, die vielleicht nicht so gut sind. Y muchas veces no son buenas. Y a veces no. Und oft sind die nicht gut. Vamos a desglosar este primer punto, Schauen wir uns diesen ersten Punkt genauer an. la confianza. Das Vertrauen. ¿Qué es la confianza? ¿O qué entendemos nosotros por confianza? Was ist das Vertrauen? Was verstehen wir unter dem Wort Vertrauen? Según la Real Academia Española, o el RAE que digo, la confianza es la esperanza firme que una persona tiene en que algo suceda, sea o funcione de una forma determinada o en que otra persona actúe como ella desea. Also das Vertrauen, das eine Person hat, dass etwas geschieht oder funktioniert aus einer bestimmten Form oder dass eine andere Person tut, wie diese Person möchte. Es decir, la confianza es igual a seguridad, Das heißt, das Vertrauen ist gleich Sicherheit, especialmente al emprender una acción difícil. speziell wenn wir eine schwierige Aufgabe tun O comprometida. oder wir uns in eine schwierige Handlung geben. Este siervo, el que se le entregó un talento, Dieser Diener, den ein Zehnter bekommen hat, sabía que era difícil, wusste, es war schwierig. pero sin embargo, su Señor le confió un talento. Und trotzdem hat der Herr ihm ein Talent gegeben. Y eso no quiere decir que los otros dos no supieran que era difícil. Das heißt nicht, dass die anderen Diener nicht gewusst hätten, dass es schwierig ist. Ellos sabían cómo era su Señor, Sie wussten auch, wie ihr Herr ist. pero ellos respetaron la confianza de su Señor. Aber sie respektierten das Vertrauen ihres Herrn. Tenemos a David como ejemplo. Wir haben David als Beispiel. Él confiaba en que Dios le ayudaría a derrotar a Goliat. Hatte das Vertrauen in seinen Gott, dass den Riesen Goliath besiegen wird. Y eso lo podemos ver en 1 Samuel capítulo 17. Und das sehen wir im 1. Samuel Kapitel 17. Ahí tenemos toda la historia de cómo ese paladín, ese Goliat grande y tenía atemorizado al pueblo. Und wir sehen in diesem ganzen Kapitel, wie dieser Paladin Goliath das ganze Heer von Israel einschüchterte. Pero David no veía el tamaño de ese gigante. Aber David hatte nicht die Größe dieses Riesen gesehen. David veía qué grande era el Dios que estaba con él. Sondern hat auf diesen großen Gott geschaut, der bei ihm ist. Y hay algo interesante en esta historia de David. Und es gibt etwas sehr Interessantes in dieser Geschichte von David. Es que David les decía al ejército, ¿quién es este incircunciso? Sagte diesen Herr, wer ist dieser Unbeschnittene?
que habla tal palabra contra el ejército del Dios viviente? Wer ist der, der solche Worte gegen das Heer Israel redet? Incluso él sabía que el rey estaba dando una recompensa. Und er wusste auch, dass der König Saul ein Kopfgeld dem gibt, der diesen Riesen besiegt. Él lo sabía. Er wusste es. Pero él, sin embargo, le preguntó, ¿qué pasará con aquel que se enfrente al gigante? Und trotzdem wusste er es, fragte er, was geschieht dem, der diesen Riesen besiegte? Pero saben, David no tenía su confianza en él mismo, Aber David hatte sein Vertrauen nicht in sich selbst, porque él sabía que el león no lo había matado él mismo, denn er wusste, er hat den Löwen nicht durch sich selbst getötet, sino que Dios lo había ayudado. sondern er wusste, dass Gott ihm geholfen hatte. Aquí Hier in Vers se me fue. En el verso 41 del capítulo 17 de 1 Samuel, Im Vers 41, 1. Samuel, Kapitel 17, Vers 41. dice, y el filisteo venía andando y acercándose a David y su escudero delante de él. Der Philister aber kam immer näher an David heran und sein Schildträger ging vor ihm her. Y cuando el filisteo miró y vio a David, le tuvo en poco, porque era muchacho y rubio y de hermoso parecer. Als nun der Philister aufsah und David anschaute, verachtete er ihn, denn er war noch jung und er war bräunlich und schön. Y dijo el filisteo a David, ¿soy yo perro para que vengas a mí con palos? Y maldijo a David por sus dioses. Und der Philister sprach zu David, bin ich denn ein Hund, dass du mit Stecken zu mir kommst? Und der Philister fluchte dem David bei seinem Gott. Y ese filisteo le dijo a David lo que iba a hacer con su cuerpo. Und der Philistäer sagte zu David, was er mit seinem Körper tun wird. Pero miren lo que le responde David en el versículo 45. Entonces dijo David al filisteo, tú vienes a mí con espada y lanza y jabalina, mas yo vengo a ti en el nombre de Jehová de los ejércitos, el Dios de los escuadrones de Israel, a quien tú has provocado. David aber sprach zu dem Philister, der ihn gesagt hat, er wird den Vögeln unter den Himmel geben, seinen toten Körper. Das spricht David, du kommst zu mir mit Schwert, Lanze, Spieß. Ich aber komme zu dir im Namen des Herrn Zebaoth, des Gottes des Herrn Israels, den du verhöhnt hast. Jehová te entregará hoy en mi mano y yo te venceré y te cortaré la cabeza y la daré hoy los cuerpos de los filisteos a las aves del cielo y a las bestias de la tierra, y toda la tierra sabrá que hay Dios en Israel. Heute wird dich der Herr in meine Hand geben, dass ich dich erschlage und dir den Kopf abhaue und gebe deinen Leichnam und die Leichname des Heeres der Philister heute den Vögeln unter dem Himmel und dem Wild auf der Erde, damit alle Welt inne werde, dass Israel einen Gott hat. Und damit die ganze Gemeinde inne werde, dass der Herr nicht durch Schwert oder Spieß hilft, denn der Krieg ist des Herrn und er wird euch in unsere Hände geben. David sabía en quién confiaba. David wusste, in wen er vertrauen kann. Y David sabía que Dios confiaba en él. Und David wusste auch, dass Gott ihn vertraute. David sabía que esa situación era difícil. David wusste, dass die Situation sehr schwierig ist. Tanto
Tanto así que ni siquiera el rey se atrevía a enfrentarse a Goliat. Sie war so schwierig, dass nicht einmal der König Saul sich gegen Goliath stellen konnte. David sabía que la confianza no venía del hombre, David wusste aber auch, dass dieses Vertrauen nicht von den Menschen kommt, no venía por la armadura que podría tener encima. sein Vertrauen kam nicht von der Rüstung, die ihm Saul borgen wollte. Incluso David no se puso la armadura David nahm keine Rüstung an, porque era muy pesada. weil sie viel zu schwer war. David no era en ese tiempo un hombre de guerra, David war ja kein Kriegsheld in dieser Zeit, pero era un hombre, un joven que confiaba en Dios. aber war ein junger Pastor, der den Herrn vertraute. Estos siervos de la parábola Diese Diener von diesem Gleichnis in Matthäus conocían a su Señor kannten ihren Herrn y sabía qué podía hacer su Señor. und sie wussten, was dieser Herr tun würde. Y dos de ellos respetaron la confianza que su Señor le dio. Zwei von ihnen respektierten dieses Vertrauen, Pero hubo uno que no la respetó. aber einer respektierte nicht das Vertrauen zu seinem Herrn. Dios confía en ti. Gott vertraut dir. Él te dio algo. Hat dir etwas gegeben. Y ahí pasamos al segundo punto. Und genau jetzt gehen wir zum zweiten Punkt. Und ¿Y sabes qué te dio el Señor? No estamos hablando de bienes materiales. Dios te dio talentos. Und weißt du, was dir der Herr gegeben hat? Es geht nicht um materielle Güter, sondern um deine Talente. Pero ¿qué era talento en esos tiempos? Aber was waren die Talente in dieser Zeit? Antes un talento era una medida de peso, es decir, eran como 75 libras. In diesem Gleichnis sind diese Talente Geldstücke Es aus decir, Silber. después era moneda, era un dinero, o sea, era un dinero. Es war Geld in diesem Gleichnis, En este caso, de aber, la iglesia, aber in unserem Beispiel der Gemeinde un talento es la especial capacidad intelectual o aptitud que una persona tiene para aprender las cosas con facilidad o para desarrollar con mucha habilidad una actividad. Aber in der Gemeinde sind deine Talente eine Spezialität, die Gott dir gegeben hat. Sie kann intellektuell sein, sie kann sein, etwas zu lernen, sehr leicht zu lernen oder eine Eigenschaft oder eine Aktivität, zum Beispiel ein Musikinstrument. A eso iba. Un talento puede ser alguien que es bueno con los instrumentos. Ein Talent zum Beispiel kann sein, dass jemand gut ist mit dem Instrument oder einem Instrument. Otro talento puede ser que sean buenos con la cocina, con la comida. Ein gutes Talent ist ein Talent der Küche. Otro talento puede ser alguien que sea bueno entonando cánticos. Ein anderes Talent ist deine Stimme, damit du den Herrn anbetest. Otro talento puede ser que sea bueno enseñando, Ein anderes Talent ist, dass du gut lehren kannst, sirviendo. dass du gut dienen kannst. Dios te entregó un talento. Gott hat dir ein Talent gegeben. ¿Qué haces con ese talento? Was machst du mit diesem Talent? Esa es la pregunta del día. Das ist die Frage des Tages. Was machst du mit deinem Talent? Vemos a Elías y a Eliseo. Vámonos a Segunda de Reyes, capítulo 2. Schauen wir uns an Elia und Elisa in 2. Könige Kapitel 2. Ahí vemos que ese capítulo habla de la sucesión que hay entre Eliseo a Elisa.
o Elías, perdón. Wir sehen hier, und zwar es geht um die Nachfolge von Elisa. Elisa wird der Nachfolger von Elia. Elías tenía un talento, Elia hatte ein Talent, por así decirlo, es so auszudrücken. que era la unción que Dios depositó en él. Und zwar die Salbung, die hatte, war sein Talent. Elías hizo muchas cosas, Elia hat viele Wunder gewirkt. pero hay una que está marcada en este capítulo, que fue lo último que él hizo. Und eines ist da sehr markant in diesem Kapitel, und zwar das letzte, das er getan hatte. Y vamos al versículo 8. Und zwar im Vers 8. Tomando entonces Elías su manto, lo dobló y golpeó las aguas, y las aguas se apartaron a uno y a otro lado, y pasaron ambos por lo seco. Da nahm Elia seinen Mantel und wickelte ihn zusammen und schlug ins Wasser. Da teilte sich nach beiden Seiten, sodass die beiden auf trockenen Boden hinübergingen. Dios le dio un talento, pero él confiaba en el que le dio el talento. Gott hat ihm ein Talent gegeben und Elia vertraute auf den, der ihm das Talent gegeben hatte. Elías se estaba preparando para irse. Elia war auf dem Weg zum Vater. Pero Eliseo quería lo que Elías tenía. Aber Elisa wollte dieses Talent von Elia haben. Y mire lo que le dice en el versículo 9 Elías a Eliseo. Und hört zu, was Elisa zu Elia sagt im Vers 9. Cuando habían pasado, Elías dijo a Eliseo: pide lo que quieras que haga por ti antes que yo sea quitado de ti. Y dijo Eliseo: te ruego que una doble porción de tu espíritu sea sobre mí. Und als sie hinüberkamen, sprach Elia zu Elisa: bitte, was ich dir tun soll, ehe ich von dir genommen werde. Und Elisa sprach, dass mir 2 Anteile von deinem Geiste zufallen. No pedía nada. Er hat fast nichts gebeten, oder? Pidió nada más que la doble porción. Er hat nichts weniger als die doppelte Salbung von Elia gebeten. Incluso Elías le dijo: cosa difícil has pedido. Si me vieres cuando fuere quitado de ti, te será hecho así. Mas si no, no. Ahí lo vemos en el versículo 10. Elías le confirma qué difícil es. Und Elia sagt im Vers 10, du hast Schweres erbeten, doch wenn du mich sehen wirst, wie ich von dir genommen werde, so wird's geschehen. Wenn nicht, so wird's nicht sein. Er sagt ihm, dass er Schweres erbeten hat. Era difícil. Es war schwer. Pero eso pasa también con estos siervos. Vemos en el versículo 15, Mateo 25, 15. Aber das Gleiche geschieht. Das Schwierige, was passiert im Vers 25. Matthäus 25, vers 15. Matthäus Kapitel 25, Vers 15, Entschuldigung. A uno dio 5 talentos, a otro 2 y a otro 1, a cada uno conforme a su capacidad, y luego se fue. Dem einen gab er 5 Zentner Silber, dem anderen 2, den dritten einen, jeden nach seiner Tüchtigkeit, und zog fort. No te pongas a ver cuánto talento tiene tu hermano. Du sollst nicht schauen, wie viel Talente dein Bruder hat. Porque Dios da las cosas equitativamente, Denn der Herr gibt nach deiner Tüchtigkeit, según tus capacidades. nach deinem Verhalten.
Si Dios le dio a una persona 10 talentos, Wenn der Herr einen 10 Talente gibt, esa persona, Dios le demandará los 10 talentos y el fruto de esos 10 talentos. und der Herr wird diese 10 Talente fordern und die Früchte von diesen 10 Talenten. Lo que quiere decir que yo no tengo que enfocarme en cuánto talento tiene el otro, Das heißt, ich darf nicht fokussieren, wie viel Talente der andere hat, sino qué hago con el que se me dio. sondern mein Fokus muss darauf sein, was tue ich mit dem, was mir gegeben wurde. Elías sembró su talento, Elia hat sein Talent gepflanzt, pero él no lo dio sin un precio a pagar, aber er hat es nicht kostenfrei gegeben. porque Eliseo tenía que verlo sin apartar la mirada. Aber der Elisa hat müssen sehen, ohne seine Augen abzubringen. ¿Qué estás haciendo con lo que se te entregó? Was tust du mit dem, was dir gegeben wurde? Y ahí entramos al tercer punto, Und da gehen wir hinein in den dritten Punkt, el accionar. und zwar in die Aktion. Qué fácil es hablar, Es ist sehr leicht zu reden, pero qué difícil es el accionar. aber es ist schwierig zu handeln. Es fácil demandar a otro, Es ist sehr leicht, jemanden anderes etwas zu fordern. pero qué difícil yo ponerlo por obra. Aber wie schwer ist es, dass ich es selbst tue? ¿Qué es accionar? Was ist Handeln oder die Aktion? Accionar es hacer lo necesario para poner en funcionamiento o en movimiento un mecanismo. Die Aktion ist es zu tun, damit etwas funktioniert, damit etwas in Bewegung kommt. Es ist ein Mechanismus. Y vamos otra vez al ejemplo de Elías con Eliseo. Und gehen wir noch einmal zurück zu das Beispiel von Elia und Elisa. Segunda de Reyes 2:2. 2. Könige 2:2. Y dijo Elías a Eliseo, quédate ahora aquí, porque Jehová me ha enviado a Betel. Y Eliseo dijo, vive Jehová y vive tu alma, que no te dejaré. Descendieron pues a Betel. Und Elia sprach zu Elisa, bleibe du hier, denn der Herr hat mich nach Bethel gesandt. Elisa aber sprach, so wahr der Herr lebt und du lebst, ich verlasse dich nicht. Und als sie hinab nach Bethel kamen, Ahora vemos en el 6. jetzt schauen wir in Vers 6. Y Elías le dijo, te ruego que te quedes aquí, Und porque Jehová me ha enviado al Jordán. Y él dijo, vive Jehová, vive tu alma, que no te dejaré. Fueron pues ambos. Vers 6. Und Elia sprach zu ihm, bleib du hier, denn der Herr hat mich an den Jordan gesandt. Er aber sprach, so wahr der Herr lebt und du lebst, ich verlasse dich nicht. Und es gingen die beiden miteinander. Tengo enredado los nombres. Eliseo estaba decidido. Elisa war fest entschlossen. Él sabía lo que quería. Wusste, was wollte. Él sabía a quién Dios servía Elías. Wusste, an welchen Gott Elia dient. Y él quería lo mismo. Und wollte das Gleiche. Hay un ejemplo muchos años antes que Eliseo y Elías. Es gibt ein Beispiel viele Jahre vor diesen zwei. Y ese es Moisés y Josué. Und dieses Beispiel ist bei Moses und Josef. José, ¿no? Josua? Okay. Ihr wisst, wen wir meinen. Un moment.
Einen kleinen Moment bitte. Josué. Halleluja. Moisés fue uno de los grandes de Dios, por así decirlo, de los grandes siervos de Dios. Hablaba con el Señor, tenían un diálogo tan íntimo. Era una relación tan estrecha, tan única, que cuando le tocó a Moisés partir, Moisés pidió a alguien que le sucediera, y ese fue Josué. Moses war ein großer Diener Gottes und an seinem Lebensende übergab er Él le seinen pidió a Dienst. Dios que le diera un sucesor. Er bat Gott, damit er jemanden hat, der weitergeht. Y ese fue Josué. Und das war Josua. Muchos veían a Josué como un joven de la tribu de Efraín. Viele sehen Josua als einen Kleinen aus dem Stamm Efraín. Ephraim. Gracias. Josué era un guerrero, Josua war ein Krieger, pero Josué obedecía al Señor. aber Josua hat Gott befolgt. Josué Era gehörig. seguía los pasos de Moisés Er hat den Schritten, den Weg von Moses gegangen. y vemos por todo el camino de la vida de Moisés y de Josué, vemos cómo son similares en ese trayecto, cómo Josué iba ahí siguiendo los pasos de Moisés. Und wir sehen an dem Leben der beiden, Moses und Josua, dass sie sehr gleich waren. Und Josua ging auf den gleichen Weg von Moses. Y Und, Josué hizo lo mismo que Moisés. und Josua hat das gleiche getan wie Moses. Obedeció al Señor, Er hatte Gott befolgt. accionó en obediencia. Er hat gehandelt und den Herrn befolgt. Moisés dividió el mar con la dirección del Señor. Moses hat mit seinem Stab und der Führung Gottes das Meer geteilt. Dios permitió a Josué también lo mismo, que ellos cruzaran el Jordán. Und Josua hatte sozusagen den Jordan geteilt, gleich dem Moses mit der Führung Gottes. Pasaron en seco. Beide gingen durch das Trockene. ¿Y eso por qué? Porque él depositó su confianza en Dios. Und warum? Weil er sein Vertrauen, weil beide ihr Vertrauen in Gott hatten. O reaccionó en obediencia. Beide befolgten in Gehörigkeit. Aquí vemos lo mismo con Eliseo y Elías. Und das Gleiche sehen wir in Elia und Elisa. Cuando en el 8 Elías golpea las aguas y ellas se abren, una de un lado y el otro del otro. In dem Vers 8 sehen wir, dass er mit seinem Mantel das schlug und das Wasser teilte sich. Y lo vemos también en el versículo 14, Und in dem Vers 14 sehen wir es auch, cuando Elías ya había ascendido al cielo. als Elia ja in den Himmel auffuhr. Ahí vemos cuando Eliseo Und hier sehen wir, als Elisa golpeó con las aguas, als del mismo modo, golpeó del mismo modo las aguas y se partieron de un lado al otro y pasó en seco. Und als Elisa den Mantel nahm und es gleich tat, wie Elia auf das Wasser schlug, teilte sich das Wasser auch nach beiden Seiten. ¿Eso qué quiere decir? Que Was heißt das? si Dios te da un talento Wenn Gott dir ein Talent gibt
y tú lo pones en práctica como Él te manda, und du es praktizierst, so wie er es möchte, Dios te va a respaldar. dann wird Gott mit dir sein und Eso, handeln. eso pasó con estos siervos de los talentos. Und das Gleiche geschah mit den Dienern und den Talenten. Y lo podemos ver en el versículo 16. Und wir sehen das im Vers 16, Matthäus 25, 16. Y el que había recibido 5 talentos fue y negoció con ellos y ganó otros 5 talentos. Asimismo, el que había recibido 2 ganó también otros 2. Sogleich ging er hin, der 5 Zentner empfangen hatte, und handelte mit ihnen und gewann weitere 5 dazu. Und ebenso gewann der 2 Zentner hatte, 2 weitere dazu. Ellos conocen a su Señor Sie kennen ihren Herrn. y ellos pusieron por obra el talento que Dios le dio, Und sie que machten el Señor le Aktion. dio, que su Señor le dio. Sie handelten mit den Talenten, die der Herr ihnen gab. Pero ahí viene el último punto. Aber jetzt kommen wir zum letzten Punkt. Cuando uno acciona en obediencia, Wenn jemand in Gehörigkeit handelt, uno recibe una recompensa. dann bekommt er auch eine Belohnung. Muchos quieren recibir recompensas, Viele möchten Belohnungen haben, gute, pero no quieren accionar en obediencia. aber möchten nicht in Gehörigkeit handeln. ¿Qué es recompensa? Was ist Belohnung? Se refiere a retribuir un servicio. Es geht darum, um einen Dienst zu verteilen, Es premiar un mérito etwas zu belohnen, etwas Gutes zu belohnen, o recompensar un daño. oder um etwas Kaputtes wiederherzustellen. Eso es una recompensa. Das ist eine Belohnung. No puedes esperar recompensa si no accionas. Ohne eine Aktion gibt es keine Belohnung. ¿Y cómo vas a accionar Und wie wirst du handeln? si no confías? Ohne Vertrauen. Aquí vemos que Eliseo recibe la doble unción. Und wir sehen hier, dass Elisa die zweifache Salbung bekommt. Nos vamos nuevamente a Segunda de Reyes, capítulo 2, versículo 15. Wir gehen noch einmal zurück in 2. Könige, Kapitel 2, Vers 15. Viendo los hijos de los profetas que estaban en Jericó al otro lado, dijeron: el espíritu de Elías reposa sobre Eliseo. Y vinieron a recibirle y se postraron delante de él. Versículos anteriores, en el versículo 12, dice: viéndolo Eliseo clamaba: Padre mío, carro de Israel y gente de a caballo. Y nunca más lo vio, y tomando sus vestidos los rompió en 2 partes. Alzó luego el manto de Elías que se había caído y volvió y se paró a la orilla del Jordán. Y ahí fue cuando partió las aguas en 2. Elisa aber sah und schrie: mein Vater, du Wagen Israels und sein Gespann, und sah ihn nicht mehr. Da fasste er seine Kleider, zerriss sie in 2 Stücke und hob den Mantel auf, der Elia entfallen war, und kehrte um und trat wieder an das Ufer des Jordans, wo er dann auf diesen mit seinem Mantel schlug. Él recibió el espíritu de Elías. Él recibió la doble porción, porque él miró en obediencia. Cuando uno obedece, Dios recompensa. Los 2 primeros siervos que menciona Jesús en su parábola, Elisa vertraute auf Gott und hatte seine Belohnung empfangen. Und diese 2 Diener hatten auch auf Gott vertraut und ihre Belohnung bekommen.
Vemos en el versículo 21, Im Vers 21, después que el siervo le entrega los 5 talentos sobre los 5 talentos que el Señor le había dado. Mire lo que dice su Señor. wir sind da jetzt da, wo dieser, der 5 Zentner hatte und 5 gewonnen hatte, da spricht der Herr zu ihm. Y su Señor le dijo, bien, buen siervo fiel, sobre poco has sido fiel, sobre mucho te pondré. Entra en el gozo de tu Señor. Recht so, du tüchtiger und treuer Knecht, du bist über wenigen treu gewesen, ich will dich über viel setzen. Geh hinein zu deines Herrn Freude. En el versículo 23 le dice lo mismo a su otro siervo al que le dio los 2 talentos. Und denn im Vers 23 spricht er zu dem, der 2 hatte, das Gleiche. Porque no importaba la cantidad de talento que él había dado, Denn es war egal, die Anzahl der Talente, die gegeben wurde, sino lo que habían hecho con ellos. sondern was sie mit diesen Talenten taten. Pero qué triste cuando llegó ese al que se le dio 1. Aber wie traurig ist es, als der mit diesem einen Talent an die Reihe kam. Mire lo que le dijo. Schaut, was er zu ihm gesagt hatte. Pero llegando también el que le había recibido 1 talento, dijo, Señor, te conocía que eras hombre duro y que ciega donde no sembraste y recoges donde no esparciste. Por lo tanto tuve miedo y fui y escondí el talento en la tierra. Aquí tienes lo que es tuyo. Vers 24, da trat auch herzu, der einen Zentner empfangen hatte und sprach, Herr, ich wusste, dass du ein harter Mann bist. Du erntest, wo du nicht gesät hast, und du sammelst ein, wo du nicht ausgestreut hast, und ich fürchte mich. Ging hin und verbarg deinen Zentner in der Erde, siehe, da hast du das deine. Él sabía que su Señor recogía donde no esparció. Er wusste, dass sein Herr dort erntet, wo er nicht gesät hatte. Él sabía quién era su Señor. Er wusste, wie sein Herr ist. Pero aquí viene lo que le corresponde recibir a ese siervo. Und nun kommt für diesen Diener seine Belohnung. Dice el Señor de este siervo, versículo 26. Vers 26 sagt sein Herr, Respondiendo su Señor le dijo, siervo malo y negligente, ¿sabías que ciego donde no sembré y que recojo donde no esparcí? Por tanto, debías haber dado mi dinero a los banqueros y al venir yo había recibido lo que es mío con intereses. Quitad pues el talento y dadlo al que tiene 10 talentos. Porque al que tiene le será dado y tendrá más, y el que no tiene aún lo que tiene le será quitado. Y al siervo inútil echadlo en las tinieblas de afuera, allí será el lloro y el crujir de dientes. Vers 26. Sein Herr aber antwortete und sprach zu ihm, du böser und fauler Knecht, wusstet du, dass ich ernte, wo ich nicht gesät habe, und einsammle, wo ich nicht ausgestreut habe? Dann hättest du mein Geld zu den Wechslern bringen sollen, und wenn ich gekommen wäre, hätte ich das meine wieder bekommen mit Zinsen. Darum nehmt ihm den Zentner ab und gebt ihn den, der 10 Zentner hat. Denn wer hat, dem wird gegeben werden. Und er wird die Fülle haben. Wer aber nicht hat, dem wird auch, was er hat, genommen werden. Und den unnützen Knecht werft in die Finsternis hinaus, da wird sein Heulen und Zähneklappern. Qué triste, Wie traurig. conociendo a su Señor, no accionó correctamente. Wie traurig ist es, er kennt seinen Herrn und er handelte nicht nach seinem Wohlgefallen. ¿Qué hago con lo que se me ha entregado? Was tue ich mit den Talenten, die mir gegeben wurden? ¿Qué hago? ¿Qué estoy haciendo con lo que Dios me dio? Was tue ich mit dem, was Gott mir gegeben hat? ¿Quieres recibir recompensa del Padre? Du willst eine Belohnung von deinem Vater haben? Medita en tu corazón.
Meditiere in deinem Herzen. ¿Qué estoy haciendo con lo que Dios me dio? Meditiere, was tue ich mit den Talenten, die Gott mir gegeben hat. Si Dios te dio el talento para la música, Wenn Gott dir das Talent für die Musik gegeben hat, ¿en qué lo estás usando? in was nützt du es? Si Dios te dio el talento para la cocina, Wenn Gott dir das Talent zu kochen gegeben hat, ¿en qué lo estás usando? worin nutzt du es? ¿Estás sirviendo al que no tiene alimento? Dienst du dem, der kein Essen hat? ¿Estás tocando y adorando a dioses que no son tu Dios? Betest du an und preist den, der nicht dein Gott ist? ¿Estás usando el instrumento que Dios te dio, que es tu voz, Nutzt du dein Instrument, para Was- maldecir en vez de bendecir? was deine Stimme ist, um zu fluchen, anstatt zu segnen? ¿Estás escondiendo el talento que Dios te dio? Versteckst du dein Talent, das Gott dir gegeben hat, ¿Por miedo al que dirán um Angst vor den Leuten o lo que pueda pasar? oder um Angst zu haben, was passieren könnte, wenn du es nützt? No veas qué tanto talento tiene tu hermano. Schau nicht, wie viel Talente dein Bruder oder deine Schwester No hat. enfoques tu mirada en las cosas de aquí abajo. Fokussiere mit deinen Augen nicht die Dinge, die hier unten sind. Haz como David. Mach es so wie David. Aunque tenía al frente un gigante, Auch wenn er den Riesen vor sich hatte, que dijo él, tú vienes contra mí con espada, lanza y jabalina, mas yo vengo contra ti en el nombre de Dios. du kommst gegen mich mit deinem Schwert und einer Lanze, aber ich komme vor dir mit meinem Gott. Dios era más grande que Goliat. Gott ist größer als Goliath. David no veía la altura de Goliat. David schaute nicht die Größe des Goliaths. Él no se enfocaba en lo grande que iba a ser o lo difícil que iba a ser producir el talento. Er fokussierte nicht, wie groß und wie schwer ist, dieses Talent zu benutzen. Él se enfocaba en el que le dio el talento, Sein Fokus war in Gott, der ihm das Talent gegeben que era hatte. más grande que Goliat, Der viel größer ist als Goliath. que era más grande que cualquier dificultad. Der viel größer ist als jede Schwierigkeit. Nosotros ponemos muchas veces los problemas más grandes que a Dios. Wir selber machen oft die Probleme größer als Gott. Nosotros muchas veces escondemos nuestro talento, Wir verstecken sehr oft unsere Talente. pero Dios no quiere que lo escondamos. Dios quiere que lo pongamos por obra. Aber Gott will nicht, dass wir es verstecken, sondern dass wir es üben, dass wir es praktizieren, damit wir in Aktion gehen. Para concluir, Wir kommen zum Abschluss. lo importante no es cuántos talentos has recibido del Señor. Es ist nicht wichtig, wie viel Talente du hast, sino lo que haces con lo que se te ha dado. sondern was du mit den Talenten tust, die Gott dir gegeben hat. Dios ha depositado su confianza tanto en ti como en mí. Gott hat sein Vertrauen in dich und in mich gegeben. Nos entregó una semilla muy valiosa, Er hat uns einen sehr wertvollen Samen gegeben, la cual es la palabra de Dios. was das Wort Gottes ist. Es nuestro deber compartirla y sembrarla en otros. Es ist unser Auftrag, es weiterzugeben, den anderen zu übermitteln, Para que ella dé fruto damit sie Früchte geben. y hacerlo no con intención de recibir una recompensa, Und es geht nicht darum, dafür eine Belohnung zu bekommen, sino con el fin de que su verdad
crezca en otros. sondern die Idee ist, das Ziel ist, dass die Wahrheit in anderen wachsen kann. 4 puntos resaltantes de esta parábola. 4 Punkte, die herausspringen aus diesem Gleichnis von Jesus. Cuánto el Señor confía en nosotros. Wie viel der Herr in uns vertraut, Lo que Él nos dio, los talentos que nos dio. die Talente, die er uns gegeben hat, ¿Cómo es nuestro accionar ante Dios? wie wir damit handeln vor Gott ¿Y qué esperamos de Dios? und die Belohnung, die wir von Gott bekommen. La confianza, los talentos, el Vertrauen, accionar, Talente, la recompensa. Aktion und Belohnung. Confía siempre en Dios, aquel que te llamó. Vertraue immer auf Gott, der dich gerufen hat. Pon en obra esos talentos que Él te dio. Praktiziere die Talente, die du bekommen hast. Haz que se reproduzcan en otros. Mach es, dass sie sich vermehren in anderen. No lo escondas. Verstecke sie nicht. Y verás que nuestra mayor recompensa será estar glorificando al Señor por la eternidad. Und die größte Belohnung ist, dass wir Gott in die Ewigkeit preisen dürfen. No seas como el siervo inútil. No seas negligente. Sei nicht wie dieser Diener, der für nichts taugte. Señor y Padre Celestial, Wir beten, Vater, en este momento te pido por cada uno de nosotros Vater im Himmel, ich bete für jeden Einzelnen, que en quien tú has confiado, jeden Einzelnen, den du vertraust, en quien tú has llamado, in jeden, den du gerufen hast, en quien tú has depositado tus talentos. in jeden, den du deine Talente gegeben hast. Señor, Herr, dale el valor para predicar tu palabra con denuedo. gib ihnen das Vertrauen, dein Wort zu predigen, Sin temor ohne Angst zu haben, a lo que ha de pasar, ohne Angst zu haben, was passieren könnte, sino confiando en ti, oh Dios, sondern das Vertrauen in dich, obediente a tu verdad. gehörig durch deine Wahrheit. Señor, si hay alguna persona que nos escucha, Herr, und wenn uns jetzt jemand hört, que este mensaje le ha tocado, dass diese Botschaft ihn berührt, Padre, sana su corazón. Vater, heile das Herz. Dale, Señor, la confianza y la firmeza en ti. Gib das Vertrauen und diese Zuversicht in dir. Señor, que seas tú guiando sus pasos a través de tu Espíritu Santo. Herr, führe mit deinem Heiligen Geist ihre Schritte. Así como te pedimos que nos guíes cada día más a nosotros. So wie auch wir dich bitten, Herr, dass du unsere Schritte führst mit deinem Heiligen Geist. Te lo pedimos en el nombre de tu Hijo Jesús. Darum bitten wir dich im Namen Jesus. Amén. Amen und Amen. Seamos hacedores de su gracia. Seien wir bereiter seiner Gnade Y no solamente oidores olvidadizos. und nicht nur vergessliche Zuhörer. Que Dios me les bendiga, mis hermanos. Gottes Segen, meine Geschwister. Amén. Amen und Amen. Halleluja. Danke, Schatz. Danke. Danke für das Wort. Danke für die Gnade, Herr, dass ich übersetzen durfte. Ich hoffe, ihr habt Nachsicht mit mir. Halleluja, was für ein tolles Wort. Was für ein tolles Wort. Halleluja. Wer lebt? Jesus, und auf seinen Namen alle Ehre. Wir segnen euch mit
mit diesem Wort. Und wir gehen weiter in die Anbetung.